Ndongoi sya kyama kya Wiper itongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka nikomanie kanisanĩ wa Full Gospel kauntinĩ ya Kajiado na meethĩwa na ũneeni wĩ mwanya na athaithi kanisanĩ ũũ ĩtina wa ũthaithi. Minista wa tene Eugene Wamalwa nĩwakathĩĩa nguthu ĩno ya ndongoi ta ya kũĩkĩĩka na yĩna ũtongoi ũte na ũlũsani, nake Kalonzo Musyoka aikũlya vethĩwe na ndaĩa katĩkatĩ wa syama sya kĩũteti. Ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaumanĩa kĩko kya oyu mĩtũkĩ kya mũlivũko wa gas kũya Embakasi, aikũlya ũkunĩkĩli wĩkwe kũthũima kĩla kĩneethĩiwe ndeto syake iikwatwa mbau nĩ seneta wa Makueni Daniel Manzo, ũla wasya kana Mũsumbĩ William Ruto aĩlĩte kwĩtya ũekeo kwĩ Akenya nũndũ nĩ wĩa wa silikalĩ kũsũvĩa ene nthĩ. Joseph Kĩtheka nĩũtũmbanĩsye livoti. Aineena kavindanĩ kala eĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ ũmwe kũya kauntinĩ ya Kajiado, ndongoi ĩĩ ya Wiper nĩyonekana yenda ũsũngĩa kĩko kĩla kĩnatwaiwe va Masakũ, vala MCA wa wodi ya Kalama Mũsyĩmi Maeke ũnavithũkĩiwe nĩ athũkũmi ma mũvĩa wa Inspectorate e mawĩkalonĩ ma koti va Masakũ, vala Kalonzo aineenea ũndũ ũũ waelekelya maũndũ aa na maũndũ ma kĩsiasa na kũkũlya silikalĩ nene kũnenga mũvĩa ũthasyo wa syama na kũeka ũlikĩĩla maũndũ ma kyama kyake kya Wiper kwĩsĩla kũla kwĩ ma MCA makyo. Umeona kwa mfano, mtu anasema amevunjwa mguu, lakini anasema ametumwa na State House Controller. My friend Ole Kato anatoka hapa. I want to ask him kama alituma MCA wa Machakos kwenda kuvuruga Wiper in Machakos. I want to go and ask him. And if that is case, na wengi munaangukia. Because jamaa anajisifu, anasema, "I have been given." Uliza, hebu niulize, wanauliza kutoka Ikulu, "How come I'm so strong? How come I'm so, how come siogopi?" Sasa anawekwa majira kama ile saa ilikuwa inawekwa hivi. And then nyinyi bila kujua, mnaangukia tu. Kavindanĩ kau nake, ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, onake ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwalũla mũtĩ kĩko kĩla kĩneethĩiwe Embakasi, mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala kambuni ya gas ĩneethĩiwe yalivũka na kũkwatya mwaki mũnene, vala andũ aingĩ manakwatie maũmĩsye mai na ona angĩ kũtiwa nĩ thayũ. Ayenda serikali kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ na kũmakomanĩa na mĩao onthe ala manakonaniw'e na kĩko kĩĩ. Mimi nalia na ndugu zangu wale wa Embakasi. Ile ilifanyika huko Embakasi was very wrong. Mtu ameambiwa atoe matanka yake katikati ya nyumba za watu na afanye. There are those enforcement officers who should have done that. If those officers did their work well, hao watu hawangechomeka. Mumepatiwa direction, mumeambiwa na koti hao watu watolewe hapo, na nyinyi hamjawatoa hapo. Sasa watu wetu wameumia. Hiyo maneno ya hapo mahali Embakasi tunataka iangaliwe vizuri. Na watu wengi wetu wa Ukambani wameumia. Wengi, hata sio Wakamba peke yake. Wakenya wengi wanaishi huko na wameumia. Hiyo maneno inataka iangaliwe vizuri. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ seneta wa Makueni, Daniel Kitonga wa Manzo. Tukaona moto mkubwa sana ulilipuka Kenya na watu wakaumia. Niseme ya kwamba jambo na jukumu la kuchunga wananchi, kwanza kabisa ni kwa rais wa Kenya na kufuatia wafanyikazi wake. Kwa hivyo, rais asilaumu wafanyikazi wake, kwanza ajilaumu mwenyewe na aombe Wakenya msamaha. Nake mũmbunge wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule, onake ũla evikĩte ũthaithinĩ ũũ, nĩwakosoa silikalĩ vanene nũndũ wa kũendeea ũkova mbesa, aiweta kana Akenya nĩmakuĩte mũio mũito kwa oyu. Angazia Wakenya, serikali ya Kenya Kwanza kwa miezi 15 wameomba trilioni 2 na milioni 400, 2.4 trillion. Washaomba within 15 days. Do maths. Within a tabulation of another 30 days, they'll have borrowed more than 8 trillion shillings without thinking the economy is growing. Mr. President, we want to ask you tukiwa Kajiado na ikiwa kwa madhabahu. Kama umekosa maono na uongozi, umekosa mawazo ya kuongoza Wakenya, the most honorable thing, na wewe unasemanga ni mcha Mungu, you better resign, leave Kenyans for us, we look for somebody who can revive this country. Kyathĩnĩ kĩĩ kya ũthaithi nĩkĩvikĩtwe nĩ ndongoi ingĩ evo, Deputy Governor wa Kajiado, Martin Moshisho, mũmbunge wa Mwaitũ kaũndĩnĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, wa Masaku Kamene Kasimbi, Seneta wa Masaku Agnes Kavindu, Spika wa mbunge ya Makueni Douglas Mbilu, katĩ wa ndongoi ingĩ. Joseph Kitheka, ngilivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.